Yo tau vivi'i atu I le Atua. I le Pese, a wae wha wawau olo nā lofa I le au ngā tupulanga, ma le au ngā tupulanga. Tātou a matalia pesenga o le nei tai au I le talo. Whawhitai lo mātou ta māpa ia. Wae whaavanoina o le nei taimi mo I mātou I si taulanga tuai I la fio. O vi inga ma pesenga lo mātou ta mā. Mō la ua fio I le nei tai au. Whauru whale lo mātou ta mā. E loto mā nganga I le nei tai au I le suafo Yesu Keriso. Lo mātou wa li I whaola. Amene. E whatalo whātu, I le paia mamalu I le suafa manu malo Yesu Keriso lo tātou wali I whaola. Ia alo maia o le nei tai au fau, o le aso sā le nei Amerika. Ia o se maia lau tau whaafonga, I pese pesenga ma Vivi'i o le Atua, ma I le siafonga o le tai au fau, Radio Samoa. Ia o whea lavaro e whaatase maia I le nei tūla, ia Manuia o la whaasausaunga, ia le ngata ilea ia Manuia fo ia le aso whawhenga iai o wheau mga ruenga. A o le pese mua mua, o le atatala ina ai o le tātou nei mawhutanga I le tai au nei. Whaingo ina whawhitai I le Atua. Whe mai o le whaitawina o le tuspa ia e whapea lua kore nito o le mataupa se fuma le tolu, o le whaipo se furu ma le wha. O le lofa tū noa o le li o ia, o le atoa, ma le mawhana whaatasi ma le angang pa ia. Whawhitai I le Atua, le na tātou tupu mai ai. Whawhitai Yesu Keriso, le na fio mai lunga. Whawhitai le nganga pa ia. Lo tātou whiso swan sili. Samoa, alo maia. Si wafonga o le tai au fau, pese mavi inga o le Atua. Whawhitai I le Atua. Thank you.
taia manuia le nei ilo mota malo lawa, ia whaafutai o le taimi le nei, ia o le hao tātou o na whanongolongo vi inga o le atua o saunia e ka le sia me totisi. Whamai le wha ingo ino le nei pese, a whai e te avatua. A whai e te avatua. What if you give? Ave i le atua. Ave i se tasi. Ia wha manuia le atua i lau foai. Usi mai alau whaafonga i le pese o saunia. A whai e te avatua. Ia talofa lava le mamalu malpaia o mawhai o na mafuta mai le nei tae au, molo sila fia o le tae au le nei o le aso sā o le talalelei. Ia o le itu nā fo i sifuru malilua, ia tātou te ieire manatu, tātou te whaatasi ai, tātou whai ngā lotu i le awa o le nei.
Ia o le tai au o le talalelei o le tai au sili fo ilia na tā ua ilo tātou nei o langa Samoa. Ia tātou te mafuta i le atua le whengainga mo si le whaafutai ma le viinga. A o le taimi le nei, ia ua tātou whanongo longo i le viinga o le atua. Mo usuina se tasi fo i o alo o Samoa o Lapi Marina. Mo whaongai nailon si wafonga i usuina i o le pese whaingoina ave lo wala. Fe mai le whaita wina o le awhionga pa ia le atua i le nei pese. Ua whai mai mefi po sefa i le tupu ave pea ia mea uma lava ma ia. Tau ina ia hoo lo wali i le tupu ma le manuia i lona fale. Usi mai alau whaafonga. Tau ia ina ave uma o nei mea uma ma le tupu ina ia hoo ma le manuia i lona fale. Ave lo wala. Usi mai alau whaafonga. Ia whaafitai, mana ia viinga o le tua i le nei tai au. Ia o le viinga o le tua o le a tātou o na whanongo longo i ai. Ia ua tā ua lea ma o maia so mai. O le whaita wina o le tuspa ia. Whai mai Samuelu mua le mata upo wha. Alona whai upo iwa. Felis ti ai. I nā wha malolo si ia.
ia o tau whaatamatane. Nei whaia tātou mapolonga ia e Peru, whapea o na whai i lātou mapolonga ia i tātou. Ia o tau whaatamatane, ma ia o tau tau, ma i lātou. O maia so mai, tātou wha mālolosi, tātou tau le tau a whaleanganga, whaatasi ma oe, ma le pese o saunia i le nei tai au, o maia so mai, o si maia lau whaafonga.
Ia talofa lava, e le mamalu o le atunu mawhai o le mafuta mai le nei tai au. Ia o le pese o le aso so ai mo i tātou. O whea lava, e te maua i aile li. E te tau lava na e toi fo i lona whale. E si i aile vi inga mare whaafitai. Ma nisi fo i o la tau wha atua tua. O upore nei pese, e au ngāle toi whafangu ma toi wha manatu mai ai. Lau whea ngainga ma le tua le nei tai au. O le tai au, o le talalelei. Le tai au, na sulu ai o le mamalu o le tua, i se o tātou nu. Se o tātou watu nu o Samoa. O si mai alau whaafonga i le pese o saunia. O i le whale o le lei. Ave lau tau lau. Ia whaafitai, mahalo lava. Ia e whaamanatu atu pēr i lo topa ia ma lo tō mamalu. Le tātou whainga lotu i le tūlai se fulu ma le lua. Ia ma le aso sāle nei o le talalelei. Ia ma le whaamanatunga fo i o le nei aso. Ia e whaalawi loa atu ai, ia lava tā pena ai le ainga. Ia ua le tātou whaamanatunga, ia ma le sauninga o le talalelei. Ia pei o le whaatulanga ina o le nei aso sā. Manatua fo ila le tala fo ile ia Isaia. Ina ua whaalongo i Isaia ua whaapea. Ua whaalongo atu Isaia i le si ufafongo o le lii ua whaapea mai. Oi ea e awina atu. O na tali atu leo Isaia. O a ule nei. O a ule nei. O le nei pese. Tātou te toi te pataula i ai i le taimioro tātou wolanga. I le vala awina i le atua. O oe mau, i le whātaunu ina o lona whinangalo. Mo whaingo ino le nei pese, ia whaalongo longo atu. Usi mai alau tau whaafu. Longo atu, o Pese,
Le malo, ia whawhtai te le lava. Ia ore pese la o le aso so ai. Ia mana tua fo I tātou. E te me vai ai o tātou tino. E te me le lava mei ai ni ngā ruenga. Ia tele fo I mea te tupu I le olanga. Ia te oto atu lava, ma malo lo atu. Awa ngalo ai na whaise te talo. E wha manatu mai lana au whai pese a mamona. Whai mai le whai ngoino le nei pese. Pena whaia ea sau te talo. Pena whaia ea sau te talo. Ia usi mai alau whafonga. Ia whawhtai o le taimine nei o whasolo pe lava tātou pespesenga o Vivi'i o le Atua le nei tai ao mātango fie. Ia whamalo whawhtai le mafuta mai ia tātou pespesenga. Ia o le nei taimi, ia o le a tātou o na whanangolongo i le pese le ekalesia me tutisi. Tangata tau. Tangata tau. E pei o se whamanatu mai ia te oe mau. O oe o le tangata tau. Tau le tau o le Talalelei. Tau le tau o Yesu o le tau o le file mu. E vevesi mai lava le tau o maua i le oti. A o le tau lava o le tau o ia Yesu. E maua e tātou le alofa maleanga le lei o le tasi le tasi.
Whamale e kalesia me tesi, tangata tau, usi mai ana au tau whaafonga. Malo fa taitere lava fetalai mai le li. E fetalai lava le li I taimi uma lava ia te tātou lana whanau. E le malo no le tua molona sifufonga. E talatala noa mai pe lava e fau tua mai pe lava I lo tātou wala tupu ai. Mole le lei o lo tātou wala. Ave ai lo le vi inga I le tua. Awa e te tau ia te ia lau whaaftai. Lau wha manu ma lau wha nene tanga. Ia Manuia, lau te talo, ma lau vi inga I le tua. A o fetalai mai pe lava le ia te o e kalesia whangtongo. Fetalai mai le usi mai alau tō whaafonga.
tātou tamā. Osi mai ar whaafonga i le pese i nā sauni atu ia. Ia whawhtai, ia ore taimire nei, ia whamairi whaitau wina le tuspa ia e peru mata upe lua whaipas fulu marivalu. A wana ti ngā ina o ia ina o whaatoftufonga, o le mea lea, ua mawhai ai o na whesosoani ie ua whaoso soina. O le mālosi le nā o le i Jesu Keriso ia te i tātou. E whesosoani mai ia te i tātou, i taimi o whao songa i le o langa nei. O wā, on whaia ina o whao songa ia Jesu, i taimi i ona puapua ngā. Ai usi mai alau whaafonga, i le pese e ua whaingoa ina, Jesu e lea lii e Talalelei. Yesu
lava le paia ma le mamaru le tunu mawhai o na mafuta mai. Ia o le pese leo la so inai, ia o le pese la sa saunia pe le pese le umatu nei ia sa saunia mataina e le fo mai ia manolau ulu. Ia Paul Powesi. Ia o Vivi'i na ma pespesenga i o whailoa fo i maritaleni o le tasili. Ia le whaungaina i le Atua i ona Vivi'i. Ia malo whaftai mo le taleni whatanu wina. Ia o le taimire nei. Ia o le a tātou o na whalongo longo. I le pese o saunia mo i tātou. E malie lava le talia. O le pese leo o le talalelei. E malie lava le tala. O loo whapena o na moli mau mareko. E le matau pesfuma le ono o whai pesfuma le lima whai mai i nā o atuia. Matala i atu o le talalelei i le lalolangi matangata uma. E iai le so. Tātou tā lai o le talalelei. I le lalolangi atoa. Le tala i a Yesu. O si mai alau whaafonga. I le pese o saunia mo tātou. Ia e whamanatu atu le pa ia malmamanu o le tata o mafuta ia male lau tele. Ia o le tata o whainga lotu le itu la se foru male lua o le tae au le nei, o le tae au o le talalelei, o le tae au o le whamanatunga. Ia tata o mafuta i le itu la se foru male lua a matali ai le tata o sauni ngā lotu. A le taimine nei Samoa, ia o taunu mai le si ui o tata o pespesenga ma Vivi'i o le tua. Ia tata o whai ui le talo. Le Atua mamanae whaftai le nei tūlā. La ngona lava le pai mālu mai o le langaina upo lau pese tonu ia te i mātou. Whaftai le Atua. Whaungaino si whafonga o lau whanau.
Mātou te whaalongolongo atuai i lo vi ingalo mātou tama. Ia sao maudi o le nei aso. I lo walofa malawanga le le Yesu Keriso e. Amene.